Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte JBL kulaklık az ses geliyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. JBL kulaklıktan az ses geliyorsa ses kalitesini kontrol etmeniz gerekiyor. Ses kalitesinde herhangi bir bozulma var mı diye kontrol ettikten sonra ses ayarlarını da mutlaka kontrol edin. Ses ayarlarını değiştirdikten sonra JBL kulaklık yetkili servislerinden ses az geliyor sorunu için yardım talebinde bulunabilirsiniz. Yani sesin az çıkmasında aslında hoparlöründe yani JBL kulaklık hoparlöründe sorun olduğunu göstermektedir. Bunların mutlaka tamiri gerekiyor. Ses kalitesinde mutlaka kontrol edilmesi gerekmekte. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte JBL kulaklık az ses geliyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.